Þið hérna hjá Menningarfélaginu eruð að auglýsa eftir sjónlistamönnum. Já. Byrjaðu aðeins á að segja mér bara svona fyrir þá sem ekki þekkja til, hvað fellur undir sjónlistir? Já, það ýmislegt. Það eru málverk, það eru ljósmyndir og það eru ýmis önnur verk, skúlptúrar og fleira sem að í rauninni, þetta ekki leiklist eða tónlist, þetta sjónlist, þetta list fyrir augun og næring fyrir sálina þannig. Þannig að í rauninni má sko túlka þetta fremur vítt. Já. Og bara verður gaman að sjá hverslags umsóknir berast. Og þetta alveg nýtt á nálinni hjá okkur? Hvernig verður þessu háttað? Nei, sko, auðvitað hefur þessi þetta er sýningarrými, Hamragil og Leyningur verið hér bara nýtt frá því opnun hússins í ágúst 2010. En það sem við erum að fara að gera núna, við ætlum að stytta tímabilið, við ætlum að hafa 2 mánuði í senn og þar með í rauninni komast fleiri á starfsárinu. Við ætlum að eyrnamerkja okkur sjálfum ágúst og september ár hvert fyrir kynningu á okkar verkum eins og við erum að gera núna, okkar framleiðslu hjá MAG. Og þá eru eftir 10 mánuðir og þá eru það 5 tímabil í rauninni. Þannig að við ætlum að skipta sýningu á 2 mánaða fresti með viðhöfn og því sem tilheyrir. Og hvað þarf maður að hafa til að geta sótt Maður þarf náttúrulega að vera menntaður í einhverju sjónlist, það er skilyrði. En önnur skilyrði höfum við ekki sett í raun og veru og við erum mjög opin fyrir öllu og við erum mjög spennt að sjá hvað okkur berst og það er starfandi nefnd sem mun velja úr innkomnum umsóknum og við erum bara mjög spennt fyrir því að sjá hverjir hafa áhuga að koma inn í þetta glæsilega hús. Ég bendi á að inn í húsið koma á ári 270–80.000 manns víða heila. Þannig að viðkomandi mun fá marga áhorfendur og mikla athygli. En þetta skýrist allt saman núna. Við erum með umsóknarfrestinn þar til núna í lok september og við erum bara mjög spennt. Leggið einhverja áherslu á norrlenska sjónlistamenn? Já, akkurat. Við sögðum í auglýsingunni okkur að við myndum hvetja norrlenska listamenn sérstaklega til þess að sækja nú því að þetta er kjörið tækifæri fyrir þá sem eru hér. Það er mikið af starfandi listafólki og mjög áhugaverðir hlutir sem eru að gerast. Og þetta er bara einn vettvangur af mörgum að sjálfsögðu. Það er náttúrulega, sjónlistinni virkilega gert hátt undir höfði á Akureyri. En þetta er bara mjög spennandi og við bjóðum húsið okkar stolt. Og talandi húsið ykkar, Menningarfélag Akureyrar að hefja sitt fyrsta heila starfsár sem er ótrúlega spennandi. Já. Og það eftir veggjónum alveg ógrynni af plakkutum, greinilega nóg að vera. Eftir til að segja mér svona frá einhverju. Stikla og stóru. Þetta í rauninni þá framleiðslan, það leikfélagið og sinfónían og svo náttúrulega hof og við vinnum saman að sömu verkefnunum. Hér til dæmis sjáum við plakkatið á Dimmu og Sinfóníuhljómsveit Norðurlands og þetta samstarf á milli viðburðarsviðs og tónlistarsviðs og þetta verða stór tónleikar. Við erum komið 2 tónleika í hofi 17. október og það að verða uppselt á hörputónleikana 31. október. Við erum í samstarfi, húsin, Hof og Harpa eru komin í samstarf. Og þetta samstarf gerir okkur kleift að vera með tónleika þar sem alveg frábært því að Sinfóníuhljómsveit Norðurlands virkilega vaxandi hljómsveit og mjög margt spennandi hjá þeim í gangi. Já, það verður spennandi að sjá þau með Dimmu. Já, heldur betur. Síðan eru hér með býr Íslendingur hér. Þetta eru hann Arnar Jónsson og Benedikt Gröndal sem að túlka Leif Müller á ýmsum æviskeiðum og verður eflaust áhrifarík kvöldstund, vægast sagt. Það held ég hljóta að vera. Já. Þetta er allt annað. Já, þetta er allt annað. Þetta er öllu léttara. Já. Þetta er sýning, þetta er leikverk eftir leikhópinn og frumsýnt 22. október inn á Stórasviði inn í Hamraborg og þar aftur á móti er viðburðarsviðið komið í samstarf við leiklistarsviðið. Þannig að það er auðvitað gaman að geta átt svona gott samstarf. Ég var á fyrsta samlestri, ég var eiginlega miður mín að hlátri. Já, ég trúi því, Saga Garðars og Dóri Díana, hann getur ekki klikkað. Ég var eftir mig og það var bara fyrsti samlestur og það verið að vinna í handritinu og þróa það. Þannig að þetta lofar vægast sagt mjög góðum. Þetta er ekki svona hefðbundið uppistand, þetta er sýning og það er leikmynd og leikmunir. Þannig að þetta verður alvöru inn í Hamraborg. Æðislegt. Svo er stóra stykkið okkar, þar sem öll sviðin sameinast, leiklistarsvið, tónlistarsvið og viðburðarsvið, sýnt inn í Hamraborg, frumsýnt 7. febrúar. Þetta er ævintýrið hana Pílu Pínu sem að margir kannast við og eftir sögu Heiðdísar Norðfjörð
Og þarna verðum við með leikara og hljóðfæraleikara og Sinfóníuhljómsveit Norðurlands syngt hérna í Hofi. Þarna störfum við öll saman að þessari sýningu og núna hægt að vera með stórar og viðamiklar leiksýningar og kvöldið að dagurinn stendur undir sér. Þannig að það auðvitað hugsunin líka að því að samkomuhúsið rúmar bara ríflega 200 manns, stóra leiksýningar, þær kosta það mikið bara í rekstri hver sýning. Þannig að þetta svona kosturinn við þessa sameiningu meðal annars. Já, og þetta, núna þetta allt undir sama hatti. Það þá ykkar vilji að reyna að vinna sem mest saman? Já. Bæði það að vera í samstarfi, nýta þekkingu og reynslu og starfsfólk og rými, en einnig að blómstra hvert í sínu lagi eins og náttúrulega hlutirnir hafa verið. Akkurat. Þannig að Menningarfélag Akureyrar er líka með útleiguþáttinn sem eru ráðstefnur og fundir og svo leigu til viðburðahaldara sem að koma hérna og eru með ýmsa tónleika og viðburði og þeir auðvitað fá ennþá aðgang hér alveg óhikað eins og áður. Þannig að það sem við erum í rauninni að gera, við erum svona sterkari samin en heldur en í sitt hvora lagi þrjú. Akkurat. Kristjana og konur, hvað er það? Já, þetta er Kristjana okkar Arngrímsdóttir, okkar ástræla söngkona. Hún ætlar að koma til okkar í Hof í lok nóvember, 22. og flytja tónlist og eftir konur, íslenskar konur aðalega. Og þetta náttúrulega við erum á þessu ári 2015 að minnast þessa 100 ára kosningaréttar kvenna, afmælisins. Og þetta er einn liður í því. Og Kristjana á hér auðvitað mjög vinsæl og yndisleg kona og það var með henni dásamlegar tónlistarkonur á norðan sem að ylja okkur hjartaræturnar hér rétt áður en að jólatraffíkin fer að byrja. Hana þekkja náttúrulega allir hérna fyrir norðan. Já, hún var hjá okkur með tónleika í vor í Hömrum og það var við þurftum að vísa frá, það var biðru út fyrir dyrnar af því að það komst ekki fleiri inn í salinn. Þannig að við búumst við mjög góðum og yndislegum tónleikum með henni. Það ég alveg vissum. Svo við komum aðeins aftur að sjónlistunum fyrir þá sem að hafa áhuga á að sækja hvernig ber maður það að? Þá að skila umsóknum bara rafrænt, senda ferilskrá og svo lýsingu á þeim verkum sem að manneskjan hefur í huga að sína og senda þetta bara á mig, solveig@mag.is. Frábært og það er bara að gera fyrir sem flesta að sækja og líta við á einn eða alla þessa mörgu viðburða sem eru hér í boði hjá okkur. Já, sannarlega. Takk fyrir mig. Takk sem leiðis.